Saksikan Candy Caddy setiap hari hanya di RCTI. Aku harap dengan aku pakai gaun mama di hari pernikahan aku bisa ngerasain kehadiran mama di sana. Kamu cantik banget. Anak ganteng mama, gemusnya. Emang Dina Aston ini anak kamu? Lo harus usaha ya El, percepat proses pembebasan gue. Gue bakal ngelakuin apapun supaya lo cepet keluar dari sini.